Saludi e bene agataus in Noas, su gazetinu in sardu de Canali Coranta. Bieus ita acuntessiri oindì bintinoi austu dusumiladexiotu. S'istadi acabendi o s'istadi intrendi? S'istadi no at a acabai de aici, at a torrai sa basca in Sardigna, a su mancus po scontai su chi no eus gosau in cust'acabu de austu intre acua stracia e làndini, unu tempus malu cajonau incapas da su fatu chi su ciclone de is Azorras e cussu africanu s'iant essi istrobaus paris, ma giai dae cust'acabu de cida Eus potziu agatai temperaduras torra in lìnia cun s'istagioni e sa genti est torrada a pigai su soli in plàgia. Ita at a acuntèssiri in custu cabudanni? Is previsionis prus finas non podint andai a prus de cuatru diris e intzandus tocat a s'intregai a sa maistria de is metereòlogus chi s'aparant su còmputu intre de is probabilidadis. Capassu meda chi custu mesi a primìnciu at a sighiri s'àcua, prus che totu intre su tres e su noi de cabudanni, dapoi ddoi iat a depiri essi una fasi de pressioni arta chi at a scampiai su xelu, prus o mancu unu mesi de cabudanni in sa norma. Massajus e produsidura agrìcola, is barrancus de un'istadi tropu infusta. Su capogrupu de s'UDC Gianluigi Rubiu, a conca de una grefa de cunsilleris regionalis, at arrolliau peri is argiolas de su Sulcis po averiguai is dannus sunfrius dae massajus chi su tempus malu at cajonau. Intre custus ddoi est sa peronospera, chi est una maladia de is matas chi pertocat prus che totu su sarmentu, sichendindi follas e purdiendindi sa fruta, s'àxina. Is massajus dda connoscint beni e dda timint. Ocannu funt assustraus meda poita custu barrancu amelèciat de ndi sderrui totu sa produsidura de binu finas innoi in su Sulcis, innui su Carignanu rapresentat sa parti manna e rica de su tretu enològicu. A nai de Rubiu, Sa Regioni iat a depi tzerriai cun apretu sa de cincu Commissioni, Agricoltura e Fainas Produsidoras, pro un'averada de is dannus me in is siendas de su Sulcis Igresienti. Custa acuntèssida particulari iat a dèpiri streulai sa Regioni po chi primincit is proceduras po preguntai s'istadu de calamidadi naturali e sighiri S'auguraus chi sa Regioni e sa Provìncia agatint su dinari aprecisu po fai canalis po s'àcua, po su mantenimentu e sa mundadura de is coras e po s'amparu idràulicu de su logu. Aici sa tenta de Rubiu e custas chistionis ant a essi intre cussas càpias in s'interrogatzioni imbenienti chi at a intregai a s'assessoradu a is traballus pùblicus. Is iscolas de crasi po fraigai su benidori innoi. In die de oi is piciocheddus si ndi funt pesendi giai chene ndi cumprendiri prus nudda de su chi ddis acuntessiri in giru, foras de is ainas digitalis chi a su prus e prus si nd'aparant intre nosus, is personis e su mundu. De custu fatu ndi stupant arrexonus artus e cumprius cumenti cussu chi at fatu s'amministratzioni comunali de Biddemassajus In logu de s'istùdiu po s'aconciamentu a nou de is fàbricus de is iscolas. S'idea est de su chi iat essi su primu agrinido de s'ìsula, de pesai intre arruga Terreseu e su padenti Leaie. Ita prevedit su progetu? Unu polo materno sperimentale, un'istrutura de sissanta iscannus cun d'una oferta didàtica chi baddat a pitzus de s'agricoltura e de s'ambienti e chi at a punnai a aparixai acòrdius cun is siendas de su logu e s'Istitutu Agràriu de sa bidda. E bieus finas ita iat a serbiri po furriai is ideas in cosas de aberus, cincuxentusissantamillas eurus de corbai intre mesis de idas. Chi custu dinari non s'agatat, però su Comunu arriscat de nci fuliai finas su millioni e catruxentumillas eurus de su chi ant arriciu cun su bandu Poli innovativi per l'infanzia. S'amministratzioni at tirau sa tenta cunforma a su bisòngiu chi aparat dae is istatìsticas, difatis est in controtendèntzia in relata a s'arrutroxu demogràficu, binti pipius nascint ònnia annu me in sa bidda de sa Reina. S'asilu, insandus, est unu fàbricu de fundamentu chi at a betiri profetu siat a Bidd'e Massajus e siat a totu s'argiola a ingiru. Contra a is istrobus de signali Help Interferenze, su Comunu de Carbònia at incingiau unu servìtziu po signalai fartas de signali de su digitali terrestre. In die de oi, a su prus e prus, seus ingiriaus de tecnologia e parrit ca no ndi podeus prus fai a mancu. Bastat chi su telefoneddu o su televisori no pighint, chi deretus si nd'avolotaus. Ma est finas una chistioni de arrici noas, de cumprèndiri ita sucedit me in su mundu a ingiru, de imperai servìtzius chi pagaus e intzandus est giustu de si ndi podi gosai cumenti si spetat. Aici, su Comunu de Carbònia at postu a disponimentu unu servìtziu aprontau de su Ministèriu de s'Isvilupu Econòmicu chi si narat Help Interferenze, eus a podi nai agiudu a is istrobus. Cumenti at a funtzionai? Biventis ant a podi intregai una signalatzioni po is istrobus de arricida de is frecuèntzias a un'isportellu didicau chi at a mandai un'antennista, unu tècnicu antennista, po circai de aconciai su chi no traballat cumenti iat a dèpiri traballai. Su Comunu ponit a disponimentu su nùmeru otuxentu centubintises centubintises Po chini bolit tzerriai ma si podit finas pediri agiudu dae su situ didicau. Totu is particularis ddus eis a podi agatai me in su situ de su Comunu de Carbònia. Is eventus de oi. Carbònia arremonat Don Amilcare oi a primu noti sa manifestatzioni de su mèrcuris carboniesu Notti Insieme in curu de s'associatzioni culturali Gruppo Origine At a essi unu pagheddu diferenti cunforma a sa moda fitiana, dae is bintunus e trinta s'eventu at a primintziai cun s'atòbiu corali in Pratza Roma po ammentai, cun unu minutu de pregadoria, su religiosu, su preri, s'òmini, Don Amilcare Gambella. A pustis ant essi scapiaus in ària unas cantu bòcias biancas e poi at a sighiri in festa, cumenti a su preri stimau iat essi praxu Tastus de lecornias, mùsica sonendi, butegas abertas, giogus po pipius e meda atru. Bona passillada intzandus. Gràtzias po su scioberu, s'informatzioni in sardu de Noas at a torrai luegus, sempri innoi in Canali Coranta. Ariosu.